Regional. Idol Dennis, kamen. Imabuten tiya talo, dari tiya pimusay, itiya panakalmes, itiya panakangilin sa Manasanta, itiya do mga lugar, itiya probinsya, itiya Cagayan. May basar itiya ko diyang nga datos itiya PNP, may isang 27 years old nga lalaki, manipod jay bugay, itiya natay, itiya mismo Tangatan River, itiya Santa Ana, itiya Sabado de Gloria. Iti sa investigasyon in Wyatt, iti residente, iti panagbalasiw, iti Karayan, nga sumeten, iti panakalmes, iti Barito, Kaduana, iti papagayam na. Namuan, nga adating blumisyat na sanger, iti biktima, iti mapasamag, iti panakalmes. Malagip nga imuna, nga pimusay, iti 7 years old lalaki, iti tuwaw, kalpasang timokpakmek, iti Karayan, nga ideal daw iti Biyernes Santo. Nasarunuan mo ti panakatay ti 8 years old lalaki, manipot ti Barangay Budan ti Peña Blanca, nga nalmes iti latamit lang aldaw iti Biyernes Santo, nga simaruno, nga sinaruna iti amana nga bimanlasiw iti Karayan. So iti agdama Idol Bernard, talon iti Musay, iti panakalmes iti Samana Santa, iti probinsya ti Cagayan. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak RMN.